Yaifure ngasi haisak malefom palsa kumsing lising ahumga samari kunga humdoi akoigi kalen thagi humni panba jumsa kaisa numit ki kuman iu chawar ko matamda kuman jini bipa ihakna asigumlama akoigi mitei pore lamdam asida nanong haisaki matamdagi adugumba sana kanglon haibadi akoigi loli matangda akoigi mamangai da kaunaramba ariba lon yamna maksina sidigi liba lekte haibadi nate adubu kharti adum liraba haitare madugi lon jidagi ujusik anauba lon je message da kaunaba lon je ana kamai tawna ariba lon khar liba lon da kaunarami haibagi matangda anauba jiga sangdamnabagi matangni masih aja sampat bahaya jarke sidagi na liba lon haisaki matam poi hangkogi matam gi lon lei adubu madugi dudi masih jidana tabida matang sabum badai haijarakani aru sejda sigi ano boina masih jida haijariba khar liba lon da mamangai gi ariba mitai lon gi londa pudada masiga ano ba londa pudada takpa sampanpa anauba loda pudaga ariba loda pudaga arijigi sangdamnabagi sampanpa maron si haijarage ariba amasung anauba alon sangdamnaba amada laimaba haibasi ariba dob ariyadabudi laimapa haigadabani adubu sejida adum pajarage ana laimaba haibasi masi hojiki matamgi londa ningthau haina khangnei aruga ariba londa khangtap haibadi anauba londa tangkhai haina khangnei ariba londa soinau haibadi anauba londana sana haina khangnei aregi ariba londa senbi haibadi anauba londa kabo haina khangnei ariba londa kege haibasi anauba londa moirang haina khangnei ariba londa huyen haina khangnabasi anauba londa lal haina khangnei ariba londa kon haibasi anauba londa pat haina khangnei ariba londa amuk kon haibasi anauba londa pukhi haina khangnei masiniko akoigi pamel haibasi ariba loni anauba londa pambi haina khangnei u pambi ariba londa tala haibasi anauba londa u pambi haina su khangnei ariba londa langoi haibasi anauba londa sagol haina khangnei ariba londa loibi haibasi anauba londa ching haina khangnei ariba londa nongjai haibasi anauba londa khuman haina khangnei ariba londa panthau haibasi anauba londa ipa haina khangnei ariba londa palem haibasi anauba londa ima haina khangnei ariba londa tanpa haibasi anauba londa nupa haina khangnei ariba londa tanpi haibasi anauba londa nupi haina khangnei ariba londa iripung haibasi anauba londa ireipak haina khangnei ireipak haina khangnei ariba londa mireipung haibasi anauba londa mireibak haina khangnei ariba londa wangamlon haibasi anauba londa ningthaugi macha nupi haina khangnei ariba londa langoi haibasi anauba londa samu haina khangnei ariba londa sana haibasi anauba londa napi haina khangnei ajinda napi sina hawjiniko arigi ariba londa tangja haibasi anauba londa lil haina khangnei lin makhan legre tare tagina makhan arigi ariba londa lolem haibasi anauba londa yum haina khangnei ariba londa im haibasi anauba londa yum haina su khangnei ariba londa mongba haibasi anauba londa yum tangkhai haina khangnei maji chapchaba mongba ri chapchaba jumnati adugin tangkhai harise arigi ariba londa itailem haibadi anauba londa nanai haina khangnei ariba londa natailem haibadi anauba londa inai haina khangnei arigi ariba londa matai lem haibasi anauba londa manai haina khangnei
ꯑꯔꯤꯕ ꯂꯣꯟꯗ ꯋꯥꯉꯝ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯑꯅꯧꯕ ꯂꯣꯟꯗ ꯃꯤꯇꯩ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯪꯅꯩ ꯁꯤꯅꯤꯀꯣ ꯑꯗꯒꯤ ꯑꯔꯤꯕ ꯂꯣꯟꯗ ꯃꯅꯣꯡꯖꯥꯏ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯑꯅꯧꯕ ꯂꯣꯟꯗ ꯃꯁꯨ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯪꯅꯩ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯁꯨꯒ ꯍꯥꯏꯖꯦ ꯑꯗꯒꯤ ꯑꯔꯤꯕ ꯂꯣꯟꯗ ꯏꯅꯣꯡꯖꯥꯏ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯑꯅꯧꯕ ꯂꯣꯟꯗ 이수 하는 강네 미기 마수 하이버두나 만홍자이 하이거니 아이기 이수 하이버시나 이농자이 하이거니 아르기 만홍자이 하이버시나 아리버 론이 아노버 론다 마수 하이는 강네 마시주 나서이다 아르기 한잔 몸 야오그래 아르기 아리버 론다 루렌톨 하이버시 아노버 론다 마꼭 하이는 강네 아고이 꼭기 마꼭지 ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯑꯗꯒꯤ ꯑꯔꯤꯕ ꯂꯣꯟꯗ ꯇꯥꯡꯖ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯑꯅꯧꯕ ꯂꯣꯟꯗ ꯃꯥꯏ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯪꯅꯩ ꯑꯔꯤꯕ ꯂꯣꯟꯗ ꯁꯃꯨ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯑꯅꯧꯕ ꯂꯣꯟꯗ ꯃꯥꯏ ꯍꯥꯏꯅꯁꯨ ꯈꯪꯅꯩ ꯑꯔꯤꯕ ꯂꯣꯟꯁꯤ ꯆꯦꯡꯂꯧ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯑꯅꯧꯕ ꯂꯣꯟꯗ ꯁꯛꯇꯝ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯪꯅꯩ ꯃꯤꯒꯤ ꯁꯛꯇꯝ ꯑꯗꯨꯁꯤꯗ ꯑꯔꯤꯕ ꯂꯣꯟꯗ ꯈꯧ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯑꯅꯧꯕ ꯂꯣꯟꯗ ꯀꯤꯕ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯪꯅꯩ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯀꯤꯕ ꯑꯦꯐꯦꯛ ꯀꯣꯏꯅ ꯏꯪꯂꯤꯁꯇ ꯍꯥꯏꯔꯒꯗꯤ ꯃꯗꯨꯅꯤꯀꯣ ꯑꯗꯒꯤ ꯑꯔꯤꯕ ꯂꯣꯟꯗ ꯊꯧꯁꯤꯕ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯑꯅꯧꯕ ꯂꯣꯟꯗ ꯊꯧꯗꯥꯕ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯪꯅꯩ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯔꯤꯕ ꯂꯣꯟꯗ ꯍꯥꯏꯕꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯑꯅꯧꯕ ꯂꯣꯟꯗ ꯁꯤꯡꯖꯪ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯪꯅꯩ ꯑꯔꯤꯕ ꯂꯣꯟꯗ ꯇꯤꯃꯦꯜ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯑꯅꯧꯕ ꯂꯣꯟꯗ ꯇꯥ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯪꯅꯩ ꯑꯔꯤꯕ ꯂꯣꯟꯗ ꯎꯔꯨꯛ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯑꯅꯧꯕ ꯂꯣꯟꯗ ꯈꯨꯗꯦꯡ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯪꯅꯩ ꯑꯔꯤꯕ ꯂꯣꯟꯗ ꯎꯀꯥꯏ ꯀꯪꯅꯥꯟ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯑꯅꯧꯕ ꯂꯣꯟꯗ ꯁꯝꯆꯦꯠ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯪꯅꯩ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯀꯣꯛꯇ ꯍꯥꯞꯅꯕ ꯁꯝꯆꯦꯠꯇꯣ ꯑꯗꯒꯤ ꯑꯔꯤꯕ ꯂꯣꯟꯗ ꯋꯥꯏꯔꯥ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯑꯅꯧꯕ ꯂꯣꯟꯗ ꯍꯛꯆꯥꯡ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯪꯅꯩ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯇꯥꯏꯕꯪꯃꯤꯑꯣꯏꯕꯒꯤ ꯍꯛꯆꯥꯡꯁꯦ ꯑꯗꯒꯤ ꯑꯔꯤꯕ ꯂꯣꯟꯗ ꯌꯥꯔꯧ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯑꯅꯧꯕ ꯂꯣꯟꯗꯅ ꯁꯥ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯪꯅꯩ ꯂꯝꯕꯛꯀꯤ ꯁꯥꯗꯣ ꯑꯗꯒꯤ ꯑꯔꯤꯕ ꯂꯣꯟꯗ ꯍꯨꯏꯌꯦꯟ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯑꯅꯧꯕ ꯂꯣꯟꯗ ꯂꯥꯜ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯪꯅꯩ ꯑꯗꯒꯤ ꯑꯔꯤꯕ ꯂꯣꯟꯗ ꯀꯥꯡꯂꯣꯟ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯑꯅꯧꯕ ꯂꯣꯟꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯁꯥꯏꯟꯁ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯪꯅꯩ ꯃꯁꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯃꯇꯝꯒꯤꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯁꯥꯏꯟꯁ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯪꯅꯔꯦ ꯃꯁꯤ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯔꯤꯕ ꯂꯣꯟꯗ ꯋꯥꯡꯃꯂꯣꯟ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯑꯅꯧꯕ ꯂꯣꯟꯗ ꯐꯤꯂꯣꯁꯣꯐꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯪꯅꯩ ꯑꯔꯤꯕ ꯂꯣꯟꯗ ꯃꯤꯠꯌꯦꯡ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯑꯅꯧꯕ ꯂꯣꯟꯗ ꯃꯄꯥꯟꯊꯣꯡꯒꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯪꯅꯩ ꯃꯄꯥꯟꯊꯣꯡ ꯑꯔꯤꯕ ꯂꯣꯟꯗ ꯏꯅꯨꯡꯂꯣꯟ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯑꯅꯧꯕ ꯂꯣꯟꯗ ꯂꯥꯏꯒ ꯅꯛꯅꯕ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯪꯅꯩ ꯑꯔꯤꯕ ꯂꯣꯟꯗ ꯈꯨꯅꯨꯡꯂꯣꯟ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯑꯅꯧꯕ ꯂꯣꯟꯗ ꯇꯥꯏꯕꯪꯒꯤ ꯂꯣꯟ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯪꯅꯩ ꯑꯔꯤꯕ ꯂꯣꯟꯗ ꯌꯣꯝ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯑꯅꯧꯕ ꯂꯣꯟꯗ ꯌꯨꯝ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯪꯅꯩ ꯃꯁꯤ ꯃꯈꯥ ꯂꯥꯛꯈꯤꯅꯤ ꯌꯥꯝ ꯂꯩꯔꯤ ꯆꯠꯊꯔꯛꯈꯤꯒꯅꯤ ꯇꯨ ꯕꯤ ꯀꯟꯇꯤꯅ꯭ꯌꯨ ꯌꯥꯏꯐꯔꯦ